G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh law law ve, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ le. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve lehˬ, nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ leh teˇ naˍ riˍ awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o mui maˇ g'a le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve leh ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ taˇ heˆ le. Nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a chehˇ ve lehˬ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Nawˬ geh g'a chehˇ ve lehˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui bon k'awꞈ lawˬ leh awˬ leuˉ teˇ naˍ riˍ awˬ leuˉ k'ai laˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o, awˬ hk'e leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ le, mui maˇ g'a chehˇ maˇ g'a. Nyi ma hk'aw lo ve baˆ hk'awˇ taˍ ve, k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve hk'e law k'o, ngaˬ hui k'o mawꞈ k'aw ngaˉ leh hk'a biˇ G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh chehˇ ve le. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve lehˬ nyi ma sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, dawˇ law ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve, dawˇ nyi tuˬ ve le. Yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw mui a ve maˇ k'oˆ, line awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a suh g'a luˬ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ na g'a leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve baˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a k'awꞈ kanˇ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma pa leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ g'a te maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te laˇ leh nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi a nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui jawˇmawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ maˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ dawˇ leh te gaˇ ve hk'e le te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi jawˇmawˇ maˇ cawˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e, a shu yawˇ dawˇ ve hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve pa taw leh, venˇbaˆ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu suhˉ jehˬ ve liꞈ chehˇ nyi htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 2 aꞈ maˇ gaˬ la sheˍ leh, ka naˉ uiˍ ve 1 aꞈ ceh chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ Liꞈ hpu hpeuꞈ g'aw kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yawˇshuˆ suh peuˬ suh ve awˬ lawn k'oˆ a ve htaꞈ g'a kaˇ ve le. Chi pa taw leh hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo sheh k'ai paˍ G'uiˬsha leuˆ piˇ tcuh piˇ a ve Yawˇshuˆ suh k'ai peuˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ 12 aꞈ ceh ngaˬ hui taˍ k'oˆ a le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ le. Yaˇ paˍ oˇ ve awˬ hk'e leh Iˉcaˆ, Iˉsaˍmeˍlaˆ teˇ g'aˇ mehˆ le Iˉcaˆ, Iˉcaˆ teˇ caˉ k'awꞈ te leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh Iˉcaˆ chi yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ le. Hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh awˬ meh Yaˍkoˆ meh ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ e ve yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ pa taw leh mvuhˇ kaˬ lo yaꞈ e leh, mvuhˇ kaˬ lo chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw k'awꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve pa taw, awˬ ha hk'awꞈ poˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ veu laˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Aˍbraˍhanˍ co e htaˇ ka tiꞈ piˇ a ve nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ laˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shiˍ laˬ ve chaw G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ k'awꞈ loꞈ e tcuh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ ti mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ a ve Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ loꞈ e tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, oˇ kaˬ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve pa taw leh, ha lehˬ ha k'a nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ gaˇ k'o hk'a chehˇ, nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ heuˆ gaˇ k'o oˇ teˇ hk'aˇ ca hpawˇ heuˆ e leh, yehˬ te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aˇ leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Moˉseˍ chaw jaˆ hpehˇ pui piˇ leh 12 g'aˇ ca jaˆ nyi leh k'awꞈ la htaˇ 10 g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, po htoˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ chaw ca loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Coˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw chaw maˇ heˆ. Neˇ k'oˆ ve le uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, chaw jaˆ 12 g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˆ nyi leh k'awꞈ la ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e hto ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw leh ha lehˬ ha k'a boˆ htiˆ pfuhˇ leh, miˇ choˬ g'awˆ pfuhˇ leh, hk'aˇ yuˬ lo pfuhˇ leh ha lehˬ ha k'a ca hpawˇ baˬ leh yehˬ ca te chehˇ hpehꞈ ve mehˆ mehˍ le. Coˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw cawˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, yawˇ hui htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve, coˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, canˇ paˍ htaꞈ g'a bawˆ ve k'o, canˇ paˍ oˇ ve htaꞈ g'a bawˆ ve, canˇ paˍ oˇ ve htaꞈ bawˆ leh g'a laˇ htaˇ awˬ ti oˇ ve yawˇ ve mawˇ hpehꞈ leh yawˇ g'a chehˇ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, awˬ ti oˇ ve kaꞈ Yaˍkoˆ ve yaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, chaw ceuˬ hk'aˬ ve teˇ chaw ceuˬ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ tuˬ le, miˬguiˬ hk'aˬ ve teˇ peˆ le yawˇ g'a, hk'aˬ ve teˇ taw le yawˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ pehˬ piˇ te piˇ a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ ti oˇ ve hk'aw yawˇ hui g'a chehˇ ve, yawˇ ve awˬ ti hk'aw canˇ paˍ cawˬ law k'o kaꞈ yawˇ g'a bawˆ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve pa taw ha lehˬ ha k'a laꞈ htaˇ suhˉ te leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tiˉ nyi ve pa taw mehˆ kehˬ maˇ tcuhˉ k'o maˇ mawˬ teˇ pawˆ k'o le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi tuˬ ve mehˆ kehˬ, mehˆ kehˬ oˇ ve a htoꞈ ma le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hteꞈ nyi mawˬ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ cawˬ ve pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ kaꞈ hui g'a tawˍ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaiˬ ngaiˬ สบายสบาย k'ai gaˇ k'o k'ai, a te gaˇ k'o a te te leh g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ g'aˇ ga kaꞈ maˇ g'a le oˇ hk'e le ve, dawˇ ve hk'e maˇ g'a k'o, chi pa taw ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a loꞈ e ve chaw สบายสบาย liꞈ hkawˇ zuhˆ k'ai leh laꞈ htaˇ suhˉ te leh yehˬ ca te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Co hpawˇ canˇ paˍ htaꞈ g'a bawˆ loꞈ e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a tawˍ daꞈ ve, g'a bawˆ daꞈ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chi hk'e te loꞈ e piˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh ve le. Hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tcuh ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tcuh ve, chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ htaiꞈ mvuh ve, liꞈ hiˇ mvuh ve oˇ hk'e le ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw, maˇ heˆ kaꞈ กฎหมาย awˬ lawn teˇ g'uiˬ ca henˇ ve awˬ hk'aw, ca k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, a htoꞈ ma te G'uiˬsha chi kaꞈ nyi ma daꞈ dawˇ ve a heˆ lehˇ vaˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ chaw chi ma ma chehˇ ve a ma te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ hpehˇ peu leh oˇ ca dawˆ pehˍ tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca dawˆ pehˍ tcuh k'oˆ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ paˇ awˬ chehˇ leh le awˬ g'aˇ hk'aˬ ma heh kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'aˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˆ pehˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tcuh ve, oˇ hk'e ca te tcuh ve leh a htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi meh awˬ, hk'aˬ hk'e te le naˍ le hk'e yawˇ awˬ hk'e le awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e shu chehˇ ve maˇ dawˆ pehˍ tcuh cawˇ k'oˆ ma. Yawˇ ve mvuhˇ ka tiꞈ mvuhˇmiˬ piˇ gaˇ law k'o, oˇ hk'e le maˇ heˆ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ te leh teˇ peˆ k'awꞈ te leh teˇ ti k'awꞈ te leh, shu aꞈ maˇ yaꞈ yaꞈ ca te chehˇ tcuh k'o a hpehꞈ leh le tehꞈ k'oˆ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'e ca dawˇ la puiˉ ve k'o, G'uiˬsha chi chi hk'e te piˇ ve chi a cawˇ neˬ shu aꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve hk'e le k'ai neˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw haiˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve shaˉ hoꞈ lonˉ ve chi, keu shaˉ hoꞈ lonˉ hk'e le te leh, aˬ miˍ ceh keu aˬ miˍ tuˉ keu leh nyiˇ ehˍ te chiˇ a laˇ htaˇ, Paw la ve yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ hk'oˆ chi teh leh, yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ yawˇ hui ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'o, oˇ chi teh leh chiˆ ve yaˇ tcuhˉ ngehˇ te k'o peuˬ a, hpoˆ la ve chaw oˉ k'oˍ pui la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ zuhˆ te hpoˆ huiˉ hpoˆ htaꞈ leh ha lehˬ a k'a te yawˇ hui ve neˇ yawˇ hui ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te ve chi hk'e ceh ceh haiˬ ve chaw le. Te a ve yaˇ yehˉ kaꞈ chi hk'e ceh ceh te fawˆ mehˍ piˇ g'a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw chi hk'e le ve leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ceh ceh ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maꞈ ca te maꞈ ca bawˆ leh nawˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw yawˇ ca bawˆ g'a laˇ law k'o, nawˬ hk'aˆ awˬ nyi leh yaˇ miˇ ma yaˇ hu a law k'o, teˇ pawˆ teˇ k'ehˬ pfuhˍ shawˆ hkuˇ leh yaˇ ehˉ yuˬ tawˆ ve le. Baˬ taˆ leh geh haꞈ htaꞈ leh a shu htaꞈ g'a k'o ve g'aˇ ve shawˍ ve. Nyi a nyi leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ laˇ leh haꞈ lu diˬ diˬ cawˬ laˇ k'o yuˬ ve leh, oˇ ve yawˇ hui eˍ daꞈ ve le. Hkui kuˇ a yuˬ a leh maꞈ yaˇ hkui yaˇ ehˉ hkui kuˇ a yuˬ a leh, oˇ ve miˬ chaw feu dawˆ a leh teˇ hk'e teˇ feu dawˆ a leh shaˉ k'a chiˆ suh ve law k'o, oˇ ve awˬ maꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve oˇ hk'e shawˍ ve. Teˇ hk'e nyiˇ hk'e g'a dawˆ ve k'o hk'e leh, oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, maꞈ yaˇ oˇ ve le, maˇ g'a puiˉ ve maꞈ yaˇ nuˇ nehˆ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ oˇ hk'e shawˍ ve k'o, chi hk'e te shawˍ leh chi hk'e te leh chi hk'e te dawˆ pehˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw chi yawˇ hui ve k'awˍ peˍ pfuhˇ caˇ laˇ mehˆ kaꞈ yawˇ hui ve aˉ hk'aw yawˇ hui te teh leh awˬ heˆ te teh ve chaw ve oˉ k'oˍ baˆ te g'awˆ teh leh, g'awˆ teh maˇ k'o dawˆ pehˍ maˇ ve hk'e shawˍ leh, awˬ meh bvuhˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ oˇ hk'e le te te shawˍ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw chi chaw haiˬ haiˬ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ suh tcuh kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve htaꞈ dawˆ pehˍ tcuh leh, oˇ kaˬ lo yawˇ ve chaw ceuˬ k'awꞈ chehˇ tcuh ve chi hk'e le te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw chi ve awˬ laˍ zaˍ vaˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui ca nyi law k'o chi hk'e g'a mawˬ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e kaꞈ yaꞈ nyi Yawˇshuˆ suh kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ bawˆ g'aˇ peuˬ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ maˇ g'aˇ peuˬ sheˍ. Yawˇ hui chehˇ g'a lawˬ-e ce g'aˇ sheˍ. Yawˇ hui ve teˇ chi nyiˇ chaw ceuˬ ve awˬ hk'aw awˬ kaˍ nu ve chaw ceuˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ k'o maˇ g'a maˇ g'a ca bawˆ e sheˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ kaˬ kaˬ k'o bawˆ kaꞈ maˇ bawˆ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw chi hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ca chehˇ htaˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh hk'a peu-eˬ dawˆ pehꞈ mehˍ. Chaw oˇ kaˬ lo cawˬ ve chaw haꞈ le, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ teh, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ teh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maˇ dawˆ pehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ ponˬ leuˉ ve maˇ na yuˬ, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e le te guiˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve, g'uiˬ liˇ sha liˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui te cawˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ peu daꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ g'aˇ k'o dawˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ k'o dawˇ hk'aˇ oˇ hk'e cawˬ ve, ngaˬ k'o chi hk'e te gaˇ ve, nawˬ k'o oˇ hk'e te gaˇ ve, ngaˬ k'o chi ve dawˇ cawˇ ve, nawˬ k'o oˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve k'o ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, te maˇ laˬ ve teˇ geh te maˇ g'a, te k'o maˇ hpehꞈ, maˇ te k'o k'awꞈ maˇ hpehꞈ k'awꞈ te leh awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e te leh, peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve, sheh k'ai ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve a loˍ k'oˆ ve a yiˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve ka naˉ uiˍ ve teˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ taˆ e leh maꞈ ca bawˆ e, nawˬ g'uˇ suhˉ nawˬ ve nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le, a, ngaˬ tiˉ taˆ e k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, nawˬ hui chaw awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ tiˉ k'o maˇ k'ai gaˇ k'oˆ a k'oˆ ma, maˇ g'a taˍ hehˉ chi pa taw Suˉmonˍ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ taˆ e ve le. Siˍmeˍonˍ k'oˆ ve, oˇ ve Suˉmonˍ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ taˆ e ve k'o, ca k'awꞈ bawˆ e ve nawˬ teˇ geh, a mui ngaˬ chehˇ kuiˬ chi ve bawˆ g'a laˇ puiˉ law k'o, nawˬ ve htaꞈ k'awꞈ bawˆ htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ bawˆ laˇ, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui ceh tiˉ taˆ e k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ma, maˇ g'a taˍ k'oˆ ma k'oˆ a k'oˆ ma chi hk'e laˬ ve le. Yuˇdaꞈ chaw chi G'uiˬsha awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw awˉ lawˉ k'ai leh ca bawˆ e g'a tuˬ yoˬ. Caˇ paˍ nawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw chi a ngaˬ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, Suˉmonˍ haˉ laꞈ nawˬ kaꞈ teˇ geh taˆ e leh ca bawˆ e. Nawˬ shiˍ laꞈ taˆ e ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve k'o, haꞈ ve awˬ nyi teˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ nyi nyi, tawˇ pa haˉ te leh nawˬ awˬ to, nawˬ ve yaˇ paˍ caˇ hkeh chi awˬ hk'e leh a pa hk'aw leh hk'e te tcuhˆ cheˆ kaꞈ g'a ve, neˬ hk'aw leh hk'e te tcuhˆ cheˆ kaꞈ g'a ve, haˆ tcuhˆ cheˆ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ chaw maˇ hpehꞈ a pa, caˇ hkeh hpehꞈ pa taw maˇ hpehꞈ, neˬ caˇ hkeh hpehꞈ pa taw leh aˉ htaw ca shaˍ leh tawˆ cheˆ a shawˆ cheˆ a htehˇ te a k'oˆ law k'o, nawˬ k'oˆ piˇ-oˬ kaꞈ tcuhˆ a k'o cheˆ ve yoˬ k'oˆ piˇ-oˬ kaꞈ maˇ na leh aˉ htaw k'awꞈ ca ca laˇ leh k'awꞈ shawˆ ve te leh k'oˆ hk'e k'awꞈ te maˍ laˇ hk'aw e k'ai paˇ le nawˬ. A lo yaˇ chi awˬ hk'e leh tcuhˉ a k'o cheˆ ve yoˬ, g'awˬ a k'o cheˆ ve yoˬ k'oˆ piˇ a kaꞈ, maˇ k'awꞈ g'awˬ leh, nawˬ k'oˆ piˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ na leh, aˉ htaw yoˬ laˇ leh k'awꞈ shawˆ maˍ laˇ ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a paˉ le, nawˬ hk'aˬ hk'e te a le. Nyi hk'aˇ suh laˇ. A lo yaˇ chi chaw hkawˇ maˇ na puiˉ, chi hk'e ve teˇ heuˆ gaˇ ve k'oˆ laˇ. Chi hk'e ve teˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ laˇ yaˇ. Maˇ hpehꞈ ve le. Hk'e awˬ pa hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e awˬ pa hkawˇ a maˇ k'awꞈ na ve te, nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ma. Nawˬ a maˇ shiˍ ve te ve le k'oˆ ma. A ma te hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ te a, chaw tcuhˉ g'awˬ leh a ma te aˉ htaw ca k'awꞈ ca chehˇ awˬ yaˇ sho ve ceh yoˬ. Maˇ hpehꞈ, aˉ htaw maˇ ca ca leh maˇ shawˆ k'o maˇ hpehꞈ, tcuhˉ cheˆ maˇ g'a, g'awˬ cheˆ maˇ g'a k'oˆ leh, nawˬ yaˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ puiˉ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Tcuhˉ cheˆ g'a ve, g'awˬ cheˆ g'a ve, hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le nawˬ hk'e k'oˆ laˇ law k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh le. Yaˇ chi a ma te chaw hkawˇ maˇ na ve le k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw lonˉ taˆ e leh nuˇ ca bawˆ e. Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ G'uiˬsha le. Nawˬ g'aˇ hteꞈ yoˬ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ tiˉ k'o maˇ g'a taˍ, shu mawˬ kaꞈ k'awꞈ shiˍ taˆ e. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ponˬ leuˉ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ le, ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ te maˇ g'a, oˇ hpaˇ kaꞈ g'a laˬ ve, chi hpaˇ kaꞈ g'a laˬ ve, oˇ ve kaꞈ g'a ca cuˇ ve, oˇ ve kaꞈ g'a ca cuˇ ve k'oˆ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve maˇ na a, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ taˍ sheˍ k'oˆ ve le. A maˇ g'a taˍ sheˍ k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve G'uiˬsha hkawˇ a ponˬ leuˉ ve awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, yawˇ tiˉ maˇ k'ai, awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ yonˍ maˇ na yuˬ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ yonˍ maˇ na yuˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e htaˇ, hk'a mawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ dawˆ pehꞈ teˇ g'aˇ taˇ leuˉ taˇ k'awˇ tcuh mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, g'awˬ bawˆ k'ai g'awˬ bawˆ k'ai k'o, chi ve hk'e le chi teˇ moˍ hk'e chaw g'a puiˉ maˇ heˆ law. Kehˉ hk'a peu-eˬ dawˆ pehꞈ k'o hk'e le hk'e k'ai le. Ngaˬ aˉ hk'aw te caˍ laˇ paˍ, ngaˬ yehˬ shaw suhˆ laˇ paˍ, suhˆ hkaˆ laˇ paˍ le. Hk'aw k'ai paˍ ngaˬ huiˉ ma aˉ hk'aw chehˇ k'o tcuh leh tuˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ loˍ law vaˬ k'oˆ ma, chi ngaˬ hui teˇ te tuˬ mehˆ. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ maˇ g'a puiˉ ve chi ve teˇ g'uiˬ a yuˬ tiˍ leh nyiˉ tiˍ leh ngaˬ hui ve awˬ ceˬ te tcuh k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Hkaˍnanˍ chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'a peu-eˬ maˇ dawˆ pehˍ k'o, yuˬ a leh awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve, yawˇ hui ve awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve chaw a taˇ teh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e maˇ heˆ, teh leh awˬ ceˬ te tcuh k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ hui awˬ pon hkui hteˆ poˬ tuˬ, yawˇ hui awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon va htaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ nuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ te la k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ la awˬ g'aˇ hehnˇ la ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ hui kaꞈ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ te ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ g'aꞈ te ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha baˬ leh, yawˇ hui awˬ ceˬ te tcuh chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ pui ve, Hkaˍnanˍ chaw oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shaˉ hoꞈ hk'e le ve awˬ hk'aˇ suh teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, yawˇ hui ve va k'o, yawˇ hui htaꞈ htaw a ve le, yawˇ hui yaw tuˬ ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon yawˇ hui duˇ tehˬ ve miˬ k'oˍ k'oˆ ve yawˇ hui k'a tuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'a ve le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, chi hk'e te a k'o hk'e le, chi hk'e hpehꞈ awˬ nehˬ le ngaˬ hui kanˉ maˇ hkeuꞈ neˬ, chi hk'e g'a tuˬ neˬ, chi hk'e hpehꞈ tuˬ, chi hk'e ga laˇ g'a ve chaw chi ve teˇ hpaˍ maˇ dawˆ pehˍ leh tehˬ k'o chi hk'e laˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, kanˉ te k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le, chi ve kaꞈ ciˉ maˇ keu a k'o, iˉ mvuhˇ kaꞈ teˇ hkeh keu a k'o, iˉ haˍ haˍ iˉ haˍ haˍ te laˇ k'o hk'e le, awˬ g'aˇ heh la k'o, iˉ mvuhˇ shiˍ teˇ shiˍ keu a le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'awˆ keu a, chi maˇ keu a, chi hiˉ tehꞈ a le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ te mehˆ chi teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve te k'o, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve te ve chi chi te k'ai te laˬ k'o hk'e le, oˇ ve maˇ heˆ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o leh meuˇ k'o lehˬ, oˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ maˇ daꞈ ve Hkaˍnanˍ chaw, venˇbaˆ te ve haiˬ ve chaw hpehꞈ pa taw hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ taˇ leuˉ taˇ cawˬ tcuh, nawˬ hui oˇ hk'e le g'aꞈ te la k'oˆ ve, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le k'ai la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehˬ leh awˬ ceˬ te tcuh k'oˆ ve le, a ciˉ ciˉ tehˬ leh awˬ ceˬ te tcuh, yawˇ hui awˬ pon chaw tcuh yehˇ tcuh yehˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ awˬ ceˬ te chehˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ leh, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui leh g'aꞈ yuˬ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ haꞈ shaˉ. G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui taˇ teh a. Shaˉ hoꞈ taˇ hpehꞈ tcuh ngaˬ hui awˬ ti hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw shaˉ hoꞈ taˇ hpehꞈ tcuh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hteˇ te tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui k'ai leh mvuhˇmiˬ chi ve ca bawˆ e, oˇ ve ca bawˆ e k'oˆ ve, awˬ ti chi ve teˇ ti ca bawˆ e, oˇ ve teˇ ti ca bawˆ e k'o, oˇ ve teˇ ti awˬ ngaˬ hui ca bawˆ maˇ g'a taˍ. Oˇ ve teˇ ti awˬ maꞈ bawˆ tuˬ ve iˉ mvuhˇ lawˬ le, iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a dehꞈ sho, iˉ mvuhˇ lawˬ te ve hk'a dehꞈ suhˍ ha hiˉ ha hkeh cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui k'ai leh ca g'aˇ tuˬ maˇ heˆ oˇ ve htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ teˇ pawˆ ve awˬ ti oˇ ve teˇ ti awˬ maˇ ca bawˆ e sheˍ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ maˇ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha k'ai k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai yoˬ le, maˇ g'a taˍ oˇ ve a. Shu awˬ hk'e leh iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve maꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'e leh aˉ htiˇ aˉ htaw ceh ka leh shu ca bawˆ e ca chaw e k'oˆ ve chaw, oˇ shu iˉ mvuhˇ lawˬ ceh g'aꞈ leh, g'aꞈ pawˆ naˆ laˇ kaꞈ, g'aꞈ nyiˇ pehˍ laˇ kaꞈ hk'e leh ngaˬ hui ca g'aˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maˇ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, kawˆ ve htaꞈ pa taw maˇ g'aˇ taˍ dawˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw gaˬ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ piˇ leh haw lehꞈ piˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ hui nyiˇ tiꞈ fawˉ mehˍ ve, awˬ chi awˬ chi hk'awꞈ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ chi maˇ gaˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ, caˬ ti caˬ shehˍ ve kaꞈ, meh la pa neˇ g'euꞈ la pa neˇ te la k'o, aˉ cheꞈ moˍ g'aꞈ taˆ la, yawˬ ehˉ moˍ g'aꞈ taˆ la, nuˇ moˍ g'aꞈ taˆ la, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw muiˬ a vaˇ ve hpehˇ caꞈ ve le. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ chaw chi hk'e te fawˉ mehˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ jehˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve g'a hkanˍ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui ponˬ leuˉ ve pa taw, awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ hui maˇ te ve pa taw, awˬ lawn k'o yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le yawˇ hui ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo te gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, chi hk'e te k'o g'a maˇ ve, oˇ hk'e te k'o g'a ve, oˇ hk'e te k'o yehˬ cawˬ la ve, chi hk'e te k'o kanˉ cawˬ la ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ te ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hkui ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ga laˇ, oˇ hk'e ga laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ga laˇ maˇ pa taw le le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ na yuˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui ha lehˬ ve k'o na ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve k'o hk'e le, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ cheꞈ naˍ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e le, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ le, ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve hk'e le te a k'o, chi hk'e te chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la, vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chi hk'e le ve pa taw leh, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yonˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi haˍ ve, nawˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le nyi nyi, nawˬ ceh neˉ awˬ chi suh la yuˬ te chehˇ ve ponˬ tuˬ te maˇ g'a mawˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ gaˬ la ve le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, G'uiˬsha hk'aˇ suh awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e hpehꞈ leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ haꞈ ve pa taw, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh, suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ peu laˇ leh awˬ hk'e leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ponˬ piˇ ve le. Mvuhˇmiˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh ve, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha oˇ hk'e te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha oˇ hk'e k'awꞈ te ponˬ piˇ leh, nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ ha lehˬ k'a gawˬ e g'a k'awꞈ chehˇ k'o, teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ e leh, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'awꞈ g'aꞈ te k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, 12, 13 pawˆ hk'a gaˬ le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ G'uiˬsha 13 awˇ g'aˇ, 12 g'aˇ peu laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ponˬ piˇ ve ga piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ pawˆ hpehꞈ aˉ awˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˇ a leh, nyiˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve k'awꞈ te sheˍ ve. Nyiˇ pawˆ hpehꞈ aˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˇ a leh, shehˆ pawˆ hpehꞈ tuˬ ve awˬ leh meuˇ 12 pawˆ, 13 pawˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ ve liꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, tu la nawˇ laꞈ loˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ. Kawˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh te tcuh laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ yehˉ Sunday school htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ chehˇ ve le. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ shaˍshoˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Shaˍshoˍ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ heh jaˇ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve chi yawˇ maˇ te, yawˇ dawˇ a ve hk'e le te ve le. Yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le, yawˇ te gaˇ ve hk'e le, oˇ hk'e te ve awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, yaˇ miˇ ca kaˇ maˇ ca te leh pa haˉ teˇ te cawˬ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ shu g'awˬ hpeh tsuhꞈ g'awˬ hpeh yuˬ leh mehˆ kaꞈ k'ehˉ baˬ htaꞈ baˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh gaˬ ve teˇ htaˇ, shaˍshoˍ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ pa taw suh maˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma maˇ daꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ taˍ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e le awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh-aw laˇ? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le ngaˬ hui ve a loˍ g'aꞈ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui g'aꞈ henˇ leh, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw hk'e le ngaˬ hui te tuˬ laˇ? Oˇ hk'e te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve ciˍ yaˍ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.